Август беттан 13-гӀа де ду. Ӏуьйре хьала а даьккхина, тхайн болх дӀаболийна дохкуш ду. АлхьамдулиллахӀ, трактор чӀогӀа хаза йогӀуш ю тхаьшна. Иштта меттах басахь Ӏохкуш, чхьарнаш хезаш. Дукха чӀогӀа хала хир ду, хала хир ду аьлла хеташ вара со. Цхьачунна йоккха сохьта Дала мукъалахь хьайогӀуш ю кхин. Дехьа хууш хилахь. Де дехьа алсам дуй, чхьарнаш и дуккха иштта цига шу догӀуш ду. Иштта и дукха хьолехь и дукха долуш бухалахь хуьлу ондал. Цхьа иттех, 20, 15 метр дехьа ма дуьйлу гуш хир ду цигахь дерг.